When Gavin asked me and my family and I to come and speak and talk about the goodness of God in our life, Þegar Gavin bað okkur fjölskyldunum að deila með góðmennsku Guðs í lífi okkar, I thought, okay, fine, I have a lot of blessings in my life. og þá hugsaði með mér, já, það ætti að vera auðvelt þegar það eru margar blessanir í lífinu mínu. And the life of my family as well. Og í mínu lífi og lífi fjölskyldunar. But it was a tall task for me to bring all my blessings and just name them in 30 minutes. En það var hins vegar kannski erfiðara að koma öllu þessari sögu niður í 30 mínútur. So With translation. Yes, and when you add that time, then I practically cannot do anything. Já. Yeah. So before then, I just want to say one thing, that there's a man I love so much. He's an American clergyman. Og mér langar að segja hérna upp að það maður sem ég þykir vænt sem He has a good quotation. Hann bandarískur prestur og það góð tilvitnun í hann. He might be philosophical in his quotations. Hann svona smá heimspeki ívaf í þessu. But he kind of crowned it off for me. En hann náði að einhvern veginn ramma þetta inn fyrir mig. And this is the quotation. Og hér kemur tilvitnun. Better to lose count while you name your blessings. Og það betra að missa tölu á því þegar maður að telja blessanir sínar. Than to lose your blessing while counting your problems. Heldur en að missa af blessunum við það að telja vandamálum. Please let's pray. Let's bow here for prayer, please. Já, þá ætlum við lúta höfðinu í bæ. Mighty God, máttu í himneski Faðir, we come to you into your throne of grace this morning. Við komum fram fyrir þig og þín ævarandi miskunnsemi. And to ask for the forgiveness and supplicate for the forgiveness of our sins. Og biðjum fyrirgefningar synda vora. We come to you this morning to thank you so much for everything. Við komum hér fram fyrir þig og viljum þakka þér fyrir allt það sem þú hefur gert fyrir okkur. We know that without you we are nothing. Við vitum að við komum fram fyrir þig með ekki neitt. And we accept that you be our Lord and we continue to have faith in you. Við allslaus segjum að við viljum hafa þig sem drottinn í lífi okkar og treysta þér. We know that we are helpless without your help. Við vitum að við erum bjargarlaus án hjálpar þinnar. And we ask that you manifest your will in our life. Og við biðjum þess að þú megir birta og umbera vilja þinn í lífi okkar. As we speak of your works in our lives. Og þegar við ræðum nú það sem þú hefur gert í lífi okkar. Reveal yourself more and more in our lives. Og biðjum við þig að þú megir umbera þig meira og meira í lífi okkar. In Jesus' name. Í Jesú nafni. Amen. Amen. All right. Since I have this problem of trying to put everything together, I had to make a list so that I can follow up this list. Og víst að þetta var svona, erfitt verkefni að senda allt saman á svona stundum tíma, þá þurfti ég að gera lista. Thank you. All right. I'm still born into the family of what we call polygamous home. Ég fæddist inn í heimili þar sem þar var fjölkvæmni. My father with a lot of wives. Faðir minn átti á margar eiginkonur. And I have what I call stepmothers. Og ég á stjúpmæður. And I have stepbrothers and stepsisters. Og stjúpsystkini. But I can say I almost didn't make it when my first day on earth. En jafnvel fyrsta daginn þá var ekki víst að ég hefði það af. Because my mom had a lot of complications having me. Og það voru margar svona örðuleikar í fæðingunni. It was so much that the complications were so much that they were deciding whether to save my mother or me. Og það stóð á eitt tímabili á milli vala milli þess að bjarga honum eða á móður hans. My mom is a veteran. She has had 7 other children. Móður hans þegar átt 7 börn. And I was the 8th one.
og hann var 8. barnið. So it was going to be a walk in the park for Þetta her. átti bara að vera rosalega auðvelt. But it didn't turn out to be so. En það varð ekki svoleiðis á endanum. It was so complicated that they were deciding and my family crying and, maybe we're going to lose our mother. Þetta var svo erfitt að þarna var fjölskyldan þurft að gera þetta, velja þarna á milli og það var mikil grátur. But I think I will give kudos to all mothers because mothers will always be mothers. Og við gefum kannski bara öllum mæðrum þakkir því að þær eru alltaf mæður. Because my mom was hell-bent on having me. Því að móðir hans var alveg staðfast í því að hún ætlaði að eignast hann. And today, thank God, 48 years later, I'm here, head and heady. Og lofum Guð að hann hér enn 48 árum setna. And my mom also made it too. Og móðir hans lifði líka af þennan dag. Yeah, she died 13 years ago, other illness, that sort of thing, yeah. En hún lést fyrir 18 árum síðan. Yeah, so I grew up to be a very happy child. Ég ólst upp sem glatt barn. And I had my tumble, or what I call rough and tumble adolescent years. Og það voru einhverju hvað sem erfiðleikar á táningsárunum. I was a very troubled teenager. Já, þetta var erfitt skeið, táningarskeið eins og vill vera. I was involved in a lot of things, like abusing substances. Og hann leitist út í þarna venjur sem ekki heppilegar. And all of a sudden, thank God, I was able to go through secondary school. Og fyrir bara Guðs náð þá gat hann farið í svona hvað sem efri bekki eða já, menntaskóla. Yeah, menntaskóla. So I almost dropped out actually. I almost didn't finish. Og næstum því að það munaði mjög að ég hefði dottið út. Finally, I got into higher institution as well. Og síðan komst hann inn í háskóla. Yeah. And I was supposed to go and read banking and finance. Og hann var að fara að læra banka og fjármál. So it was interesting back then on campus. Svo það var mjög athyglisvert þarna á heimavistinni. There were a lot of Christian groups on campus. Það voru margir mismunandi kristnir hópar á þessu svæði. I wasn't a Christian. Ég var ekki kristinn þá. And I loved to hate them. I mean, on campus, I loved to hate Christians. Já, og hann bara elskaði to hate or to hate. Hate them. I didn't like them. Já, hann líkaði mjög illa við það. Because I didn't believe they were doing the right thing. Því að hann trúði þess ekki og hann trúði ekki þeir var að gera það sem rétt var. So I think I was always thinking that Christianity, I saw Christianity but I didn't see Christ. En því að hann sá alltaf bara kristindómin en ekki Krist. So it went on like that. Og það gekk áfram svona. Then when I got to my final year, og þegar ég var á síðasta ári, I was so optimistic. Þá var ég svo bjartsýnn. So optimistic that I was going to finish and I'm going to find a good job somewhere. Ég var svo bjartsýnn að ég myndi klára og ég myndi síðan fá góða vinnu einhvers staðar. There were better banks there was new generation banks that were just cropping up then. Það var að byrja fullt af ný kynslóð af bönkum þá. Good financial houses, good financial institutions just starting up as well. Og mörg svona góð og sterk fjármálafyrirtæki voru að hefjast rekstur þá. There were even what we call the oil firms as well. Og það voru líka þarna olíufélög sem voru með starfsemi þarna í gangi. So we were like, when we finish, we're going to get jobs. Þannig að leið og að hann var að fara útskrifast, þá var hann að fara að fá góða vinnu. Það voru allir bjartsýnir það. So when I finished, I went after the last year, I went on what we call industrial training. Og síðasta árinu þá fór hann í svona svo kallaða iðnmenntun eða menntun á svæðinu, væntanlega. So I did that in Shell Petroleum in Nigeria there. Og hann fór til Shell í Nígeríu. So when I finished that, and I was like, I'm going to come back to become a worker there, become one of them. Og þegar hann kláraði námið þá ætlaði hann að fara aftur og vinna þar. But it wasn't going to be so. En það var ekki raunin. Yeah, the reality hit me when I finished. Og þá allt í einu kom raunveruleikinn ljós þegar hann kláraði. So I was almost what I call a drifting graduate. Ég var einhvers konar, já, ég var svona svolítið á floti með útskrift mína. No job.
Ekkert hérna, já, hann var sérst útskrifaður en hann var svolítið á floti, hann var með enga vinnu, no relationship, ekkert samband, not stable. ekki svona stöðugur, So I was frustrated. þannig að hann var argur I said I wanted what I wanted. og hann sagði, ég vil bara fá það sem ég vil. If it's not going to be one of those banks, Ef það ekki einn af þessum bönkum, if it's not going to be one of the oil firms, ef það ekki eitt af þessum olíufyrirtækjum, I wasn't going to go down. I wasn't going to go lower than my level. þá gæti ég ekkert verið að fara neitt eitthvað niður fyrir mína menntun, sko. When I look back on how I was then, Þegar ég horfi tilbaka, hvernig ég var þá, without Christ in my life, án Krists í lífi mínu, it was like a man það var eins og maður, trying to play lawn tennis on a football pitch hann er að reyna að spila bara tennis á fótboltavelli, because it's going to be miserable. af því að það myndi aldrei gangast. I was just rigmaroling here and there. I was moving here and there and nowhere. Það var bara að ferðast hér og þar á milli en komst aldrei á áfangastað. Finally, after 2.5 years searching for a job, Eftir atvinnuleiti í 2,5 ár, I finally got a job to teach in a secondary school. þá fekk ég loksins vinnu við kennslu í menntaskóla. That was the last thing I wanted to do. Það var það alveg það síðasta sem ég langaði til að gera. And they asked me to teach economics, something like that. Economics. Já, það átti að kenna hagfræði. And they were paying me less than $200. Og þeir borguðu honum minni en $200. I had to live with my mom in my mom's house because I couldn't rent a flat for myself. Og já, það kannski 24.000 kall, en hann þurfti að búa heima hjá mömmu sinni til þess að því hann átti ekki efna því að leigja með þessu laun. Not to talk of what I called my habits that I had then. Og það ekki hjálpuðu venjunar sem hann hefði þá myndað þá, eða óvanana. I became frustrated once again. Og aftur var ég argur. So when I told myself, I'm tired, I want to leave the country. Ég sagði, nú er ég orðinn þreyttur á þessu landi, ég vil bara fara eitthvað annað. I had a sister in England. Ég átti systir sem var í Englandi. And I called her and said, I'm tired. I don't want to kill myself. I want to leave. Og hann sagði, hringdi í henni og sagði, ég er bara þreyttur, ég vil ekki bara gera út af mig hér og ég vil bara fara til Englands. But actually, I was contemplating suicide. Og á þessum tímapunkti þá var þetta orðið svo alvarlegt að ég var að íhuga sjálfsmorð. Because I was really frustrated. Því ég var svo argur yfir þessu öllu saman, svo ósáttur. Because we were the generation that says we were going to leave school and become, big, having the good jobs and having everything. Því ég var í þessari kynslóð sem átti að klára námi og fara síðan beint inn í þessu góðu störf og hafa allt. And there was what we call nepotism at its highest order in my country. Favoritism, like you have to know somebody to get something. Já, og það var svolítið, kannski þekkjum við í Íslandi, það var eitthvað svolítið svona spilling það hvernig maður komst að. And the whole thing frustrated me. Og þetta olli mér miklum pirring og svekkelsi. Because I didn't have somebody. I didn't know somebody that knows somebody. Af því ég þekkti ekki einhvern sem þekkti einhvern sem gat redda mér. So I told my sister, I want. Sorry. Þannig ég sagði systur minni. And she told me, okay, you can find your way to England if you want to. Og systir mín sagði þú mátt bara komast til Englands, ef þú kemst til Englands. Maybe you can further your education. Þá getur þú kannski farið í frekara nám. Maybe you can get a job. Kannski getur þú fengið vinnu hér. Then I said, okay. So now I started the journey of looking for a visa to go to the UK. Og þá byrjaði hann þessa vegferð að reyna að fá vegabréfsáritun til þess að fara til Bretlands. And it didn't work. 2 years, I was still looking for visa. Og þetta gekk ekki. Eftir 2 ár þá var hann ennþá að leita að vegabréfsáritun. My friends were getting visas and they were living. Og allir vinir hans, þeir voru að fá svona vegabréfsáritun og þeir voru farnir. When they get frustrated, they go to the embassy, they get visas. Og þegar þeir voru orðnir pirraðir, þá fóru þeir í sendiráðið og þeir fengu bara vegabréfsáritun. I couldn't get mine. I was just. En ekki fekk ég. So somebody gave me an idea. Why don't go to Spain? Þannig að þá var einhver sem potaði þessu að mér. Af hverju ferð ekki bara til Spánar? When you get to Spain, then you can move your way into England. Þannig að þegar þú ert komið til Spánar, þá getur þú sem bara flutt yfir til Englands. So when I finally made my way to Spain. Þannig ég fór til Spánar. And when I go to Spain, and the reality hit me once again. Og þegar ég var komið til Spánar, þá rakst ég á raunveruleikann aftur. Because in my country, we were made to believe that everybody speaks English. Því að í heimalandi hans, þá þeim kennt að allir í heiminum tali ensku. Yeah, because we speak other languages, we speak English. Some other people in Europe have to do that.
Og því að það hans landið, það eru mörg mismunandi tungumál og allir tala líka ensku og í Evrópu þá þurfa allir að gera það líka. So when I got to Spain, it was a different ball game altogether again. Þannig að þegar hann kom til Spánar þá komst hann að því að það var ekki alveg raunveruleikinn. I couldn't go further. I couldn't go to England. Hann komst ekkert lengra, hann komst ekki til Englands. I couldn't go back home. Og hann komst ekki tilbaka. And I couldn't get integrated. Og hann gat ekki alveg passað inn í samfélagið. Because I didn't know the language. Því að hann hafði ekki tungumáli. So I'm like, and now in that space again where I didn't want to be. Og þarna var ég einhvers staðar staddur þar sem ég vildi alls ekkert vera. Then I started into abuse of substance again. Og þá hófst aftur þessi sem sagt fíkni vandi. Then I did a lot of things so horrible in Spain. Og það leiddi til þess að ég gerði hluti sem að, já, ég var alltaf hægt að tala um. Then finally I met my wife, Anna. Og þá, að lokum, þá rakst ég á eiginkonu mína. That's a long story. I will cut that short because it's in the barbing salon. So we met ourselves there. Já, og þetta löng saga, en ég stytt hana, því að, já. So when I met her, and I thought she was from Africa. Og þegar ég hitti hana, þá hélt ég að hún kæmi frá Afríku. Because I said, you look like the Yoruba tribes. Því að þú lítur út eins og þessir ákveðnir ættbálkur. But later I discovered I was so ignorant. En seinna þá uppgötaði ég var kannski ekki alveg eins. When she told me she was from Ecuador. Og þegar hún sagði mér hún væri frá Ecuador. And I said, you're lying. Og sagði, þú ert bara að ljúga. I know Brazilians, blacks. Ég veit hvernig Brasilíubúar eru svartir. I know Colombians, they have black. Ég veit hvernig I know Cubans. Kólumbíumenn og kúbumenn eru. But I never heard of Ecuador. Ég hef aldrei heyrt Ecuador. Well, I had to do my Google and everything and finally got to know that. Maður þurfti að leita á netinu og finna út að þetta væri nú alveg rétt hjá henni. But the day I met my wife was the day that I knew that I want to compare it to Saul of Tarsus. I want to compare it to Saul of Tarsus. That's in the Bible. Daginn sem ég hitti eiginkonu mína, þá vil ég vil eiginlega líka þeirri reynslu við Sál á veginum til Tarsus. Because God, in a way, kind of pushed me to Spain. Því að Guð, hann hafði unnið að því og ítt mér til Spánar. To know Him. Til að kynnast honum. Because I was miserable in my country. Því að mér leiði ekki vel í minni. I didn't want to know Him. Og mér langaði ekki til að þekka hann þar. So when I met my wife, I was like, this is the special person God is having for me. Og þegar ég kynntist eiginkonu minni þá vissi ég það að þetta væri sérstök einstaklingur bara fyrir mig. Because Guð hafði gefið mér. Because if God has told Saul, I mean, if the high priest had told Saul not to go to Damascus, því ef æðstipresturinn hefði ekki sagt Sál að fara til Damaskus, he would have gone anyway. Það hefði hann farið hvort sem er. Because he was destined to go. Því hann átti að fara. Because he was ready to persecute the people over there, the Christians over there. Því hann ætlaði að ofsækja kristna einstaklingarna þar. So before he met Christ on the road. En svo hitt hann Krist á veginn. That is the way I saw my movement to Spain. Þannig sá ég ferðalag mitt til Spánar. If I had gone to England, ef ég hefði farið til Englands, I wouldn't have seen nothing. Það hafði ég ekkert séð neitt. I would still be maybe somewhere lost somewhere. Kannski væri ég ennþá týndur þar. So I met my wife, and all of a sudden she introduced me to the Christian fold. Og ég kynntist eiginkonu minni og hún fór að kynna mig fyrir kristninni. I was very skeptic at first. Ég var svolítið mikið með efasemdir til að byrja með. I had experience back there on campus. Ég hafði þessa reynslu frá því að ég var á heimavistinni. I didn't believe them. Ég trúði ekki þessum sem voru á heimavistinni. It took me 4 years. Það tók 4 ár. For me to get my heart open a little bit. Til að bara opna hjartað pingu póns. Because at the end I discovered that Christ has never revealed Himself so much as He revealed Himself to me. Já, því að ég átta mig, you realized that. I realized with going to the church in Madrid there, I realized that is when Christ revealed Himself to me. Já, því að þegar ég var að fara í kirkju hérna í Madrid, þá áttaði mig á því hvernig Guð var að opinbera sig fyrir mér. It was not the Christians I was seeing back home. Það voru ekki þessi kristnu einstaklingar sem hann sá heima. Because I didn't want to see. Því að hún langaði ekki til að sjá þá. But maybe God said, okay, I will open your eyes to see more. En það virðist vera að Guð hafi sagt, ég skal opna augu þín svo þú sjáir meira. So we finally got together into a relationship. Og við hefjum samband. And all of a sudden we were very happy. Og við vorum mjög glöð. Then we were peaceful, everything was good.
Og það var bara friðsamt og allt var gott. I was having a good job. Ég var í góðri vinnu. She had a job. Hún var líka með vinnu. We were living. Við vorum að We had our son. Við eignuðumst son. All of a sudden, bam, comes the devil once again, the evil. Og þá comes the evil one once þá again. kemur hinn illi aftur. Comes the trials once again. Og hann freistar. Because she got an accident, a very deadly accident. Því að Anna lendir í mjög alvarlegu slysi. And this time I was well prepared, I'm sure. Og þetta skipti þá var ég betur undirbúinn, mjög vel undirbúinn. Because it was a very deadly accident. Því þetta var bara stórhættulegt, lífshættulegt slys. We're talking about a gate of almost more than 2 meters high. Við erum að tala hlið sem var 2 metra hátt. Almost 800 kilograms. Sem var 800 kíló. Falling on a 60 kilogram woman. Sem datt á 60 kilógrama konu. So it was like, yeah, you're sentenced to death. Yeah, you're gonna die. Og þetta virtist vera að vera dauðadómur. And when the ambulance came for her, og þegar sjúkrabíllinn kemur og sækir they were asking, where's the dead body? Og þá spurðu þeir bara strax, hvar líkið? Yeah, but then she was still there, breathing. En hún var þar og hún andaði. And they took her to hospital. Og þeir fóru með hana á spítalann. Back there in the hospital, I was almost going back to the state I was in my country. Og þarna allt í einu á spítalanum þá leið mér allt í einu alveg eins og ég væri aftur komin til Because I was going to lose somebody that I love so much. Af því að ég var að fara að missa einhvern sem ég elskaði svo mikið. But because I know Christ again now, en af því að Kristur var í lífi mínu í þetta skipti, then I knew that there's a different way of Christ is going to come into this situation for me. Þá vissi ég að það væri einhver önnur leið út úr þessu að Kristur kæmi inn í þessu. I'm not going to be lonely now. Nú ég ekki einmana. I'm not going to be alone. Ég ekki einn. I'm not going to play lawn tennis on a football pitch with this case. Ég þurfti ekki að vera í tennis á fótboltavelli. Because God is going to take control of this one. Því að Guð mun vera við stjórn. And when we got to the hospital, they started giving me the things that happened. She lost half of her teeth. Og þegar við komum þangað þá byrjaði þær að segja mér hvað hefði gerst og þeir segja hún búin að missa helminginn á tönnunum. She fractured her waist bone. Og hún búin að brjóta mamabeini öðrum megin. She fractured her collarbones. Og viðbeinin. And I mean, she was practically like, I was thinking she was going to be on a wheelchair. Og man einhvern veginn fannst þess að það væri sjúkdómsgreiningin væri þannig að hún í hjólastól það sem eftir But then there's come the power of God's power came into play this time. En þá það sem að máttur Guðs tekur völdin. Because she recovered, yes, she did. Því að hún náði sér á fullu hún gerði það, já. She got her health back again and she could walk after about 4 months. Og hún náði að helsu aftur og gat gengið 4 mánuðum seinna. Because I know God answers prayers. Því að Guð svarar bænum. I know that if you know Christ, your life is always different. Og þegar við þekkjum Krist þá lífið okkar öðruvísi. Because whether we like it or not, we as Christians, we are going to have trials and tribulations. Því að hvort sem okkur líkar það sem kristum einstaklingum eða ekki, að þá munu vera erfiðir tímar. Because it's going to happen till Christ comes. Og þeir munu eiga sér stað þar til að Kristur kemur. But the point is that we have to be ready to prepare ourselves with God, with Christ on our side, to go to affront these things we're going to get. En við þurfum að hafa það á hreinu að við tökumst á þetta með Krist í framvarðasveitinni. Yes. So I'm going to read another verse. Mér langar til að lesa annað vers. I love it so much. It's Philippians 4. Mér þykir svo vænt það. Þetta Filippíbréf 4. kapli. From 6 to 7. Vers 6 og 7. It said, don't worry about anything. Verið ekki hugsjúkir neitt. In all your prayers, ask God for what you need. Heldur gjörið í öllum hlutur, óskir þær kunnar Guði með bæn. Always ask him with thankful heart. Og biðni og þakkar gjörð. And God peace, which is far beyond human understanding. Og friður Guðs sem æðri öllum skilningi. We keep your heart and mind safe in union with Christ. Mun varðveita hjörtu yðar og hugsanir yðar í Kristi Jesú. This is the verse we should be looking at.
Þetta versið sem að við ættum að vera að skoða. Because I don't know, all of us, we have troubles, we have worries, we have challenges. Því að við höfum öll okkar vandamál og okkar áskoranir. I don't know what are your troubles. Ég þekki ekki raunir þínar. But I have mine. En ég hef mínar. But we don't allow our troubles we don't count our troubles and forget our blessings. En við megum ekki vera að gleyma okkur í að telja vandræðin og gleyma þá blessunum. Because God is going to take care of our troubles, whether we like it or not. Því að Guð mun sjá vandræðið okkar, hvort sem okkur líka. It's going to take time, but it's going to be taken care of. Það mun kannski taka tíma, en Guð mun sjá fyrir því. Some people will say, oh no, I'm depressed. Sumir glíma kannski við þunglindi. I'm having marital problems. Eða það eru hjónabandsörðuleikar. I have work problem, I can't get a job. Það eru vandamál með vinnu eða atvinnuleysi. I'm financially handicapped, I can't do anything. Eða fjárhagurinn leyfir ekki neitt. These are problems, we have them. Og þetta eru vandamál sem við kunnum að glíma við. Being a Christian doesn't immune you from having it. Og við sem kristnir einstaklingum erum ekki ónæmir fyrir slíkum vandræðum. But with Christ we will go over and our deliverer will take us over them. En með Kristi þá mun hann taka okkur í gegnum þessa erfiðu tíma. I just want to, the time is getting shorter, but I want to say one thing that is very important to me. I was... langar að segja eitt sem mér mikilvægt. When you don't know Christ, þegar maður þekkir ekki Krist, you find yourself in one road. Þá finnur maður sig á vegi. And that road there's a family that will welcome you there in that road. There's a family that will be waiting for you on that road, waiting to welcome you. Já, og það fjölskylda þar sem býður mann velkomin. And I'm talking in idioms now, I'm talking in metaphor now. Og þetta bara myndlíking. That family is going to be the first person you're going to meet in that family is the mother. It's called frustrations. Og móðurinn í þessari fjölskyldu, hún já, mætti maður segja pirringur. You're frustrated, you get frustrated once and for all. Já, þú ert argur, pirraður. You can't get anything done. Það kemst ekkert í verk. Then you meet the father of the family. Og þá hittir þú fjölskylduföðurinn í þessari And the father is the addiction man. Og faðirinn sem sagt, he wants to make you feel good. Hann vill láta þig líða vel. Everything will be all right, your problem will be gone. Don't worry, just keep yourself high. Það verður ekkert neitt vandamál, bara njóttu bara þessari vímu. Then the father introduces to his two kids. Og þá kemur faðirinn með börnum 2. And the two kids are just twins, depression and anxiety and Já, og börnum 2 eru tvíburar. Það þunglindi og kvíði. Then you're going to be falling deep with this family down there on that road. Og á þessum vegi þá heldur áfram niður með þessari fjölskyldu. So the importance of Christ in our life, we cannot underestimate that now. Þannig við megum ekki vanmeta áhrif Kristi í lífi okkar. It's Christmas time, we are very happy, we are like celebrating, we're going to celebrate. Þetta jólahátíð núna og við erum glöð og við erum að fagna. We should not forget to thank God all the time. En við þurfum að muna það að þakka Guði ávallt. Because we must continue to thank God because that is what our duty is. Og við þurfum að gera það því það skylda okkar. For everything. Fyrir allt. Not for the good things. Ekki bara hið góða. Because for everything. Heldur allt. Because I'm not saying thank God for the bad things that is happening. Ég ekki að segja að við höfum endilega þakka Guði because fyrir að we love the bad things. Ekki þakka honum fyrir það slæmu hlutina. I'm not saying I'm not saying thank God because we want those things to come to us. Those bad things to come up. Og við erum ekki að þakka Guði endilega fyrir það að þínir slæmu hlutir hafi gerst. But we are thanking God because God is going to give us the strength to go over and we'll be triumphant over those things. Heldur erum við að þakka Guði fyrir það að frelsa okkur og leiða okkur í gegnum þessi mál, þessa tíma. Well, I'm looking at the time because I wanted to talk about my time in Iceland. All right, so he says I can go on because the list is very long. So when we finally, my wife finally healed up, she got revived and everything from her accident and everything. Þegar annar kona mín hafði náð bata. Then I decided I wanted to come to Iceland because I saw Iceland and I said, I'm going to come to Iceland. Þá hafði ég séð eitthvað Ísland og ég var búinn að ákveða það og langaði að fara til Íslands. It was like a fairy tale for me. Þetta var svolítið bara eins og ævintýri. I wanted to see the fairy tale country. Mér langaði að sjá þetta ævintýraland. So when I came, I was blown away. Svo kom ég hér og
Og þetta var bara stórkostlegt. I was like, oh, I love the weather. Ég elska þetta veður. So, and I told my wife, okay, so we're going to Iceland. Og svo sagði við konum minn, við erum að fara til Íslands. And she said, what? We're going to freeze. What are you talking about? Hvað meinar? Við frjósum þar. No, we're leaving. We're going to go to Iceland. There's peace there. Nei, við ætlum að fara þangað. Það friður þar. So I was the first to come, and I came over. Ég kom fyrstur. Yeah, and I was asking questions how to get my way through, to get into the system and everything. Og ég var svona að spyrjast fyrir það hvernig maður kæmist inn í landið. I got some information, some were right, some were wrong. Sumar upplýsingar sem ég fékk, það voru réttar, aðrar voru bara rangar. But finally, we were able to conclude that she has to come first before I can get my papers here. Og síðan komist við að því að hún þyrfti að koma fyrst áður en við getum gengið frá pappírunum. Because she was European. Því hún var evrópsk. I was still Nigerian still. I'm still a Nigerian. En ég var ennþá Nígeríumaður. Yeah. So when we arrived, my wife, we came with my son Maxwell. Og þegar einhvern mín kom, þá kom hún með Maxwell son okkar. Later, Steffi joined us. Og síðan kom Steffi. So the other one was still with God in heaven. So we okay. Yngsta var ekki enn komin í heiminn. So when we came, then it dawned on us again the reality of the challenges you face. Og þarna þegar við vorum komin þá aftur rákust við á raunveruleikann. The church, like always, back then in Madrid and here in Iceland, was spectacular. Og kirkjan hefur eins mér ótrúlega vel, bæði í Madrid og hér heima. The love I saw, the warmth I saw, I also saw it here. Kærleikan og hlýleikan, það sá ég hér líka. And I saw magnificent people back there in Keflavik that really loved us in church. Og ég sá fólk í Keflavík það þótti virkilega vænt okkur. I don't want to mention names. Ég vil ekki nefna nöfn. Because the glory is God's glory. Því að dýrðin Guðs. So we finally went to apply for our papers. Og við fórum og við sóttum pappírana. While we were waiting for the papers, then we started having some attacks from the police. Og þegar á meðan við vorum að sækja þá hófust einhvers konar ofsóknir af hálfu lögreglu. First, they accused us of human trafficking. Fyrst voru þau ásökuð mansal. And later, they said, no, your kids are not yours. Our kids are not for us. They were not our kids. Já, og þau sögðu bara, þið eigi ekki þessi börn. Then I told my wife, this is another attack. Þá sagði við einhvern mín að þetta önnur árás. We have to face it. Og við þurfum að taka with God, with Christ. Yeah. So, and the police called us and we did DNA tests. They wanted to know who the kids were and everything. Og lögreglan hringdi og þeir vildu fá bara DNA próf. If that was not bad enough, then they called me again. Það var ekki nóg slæmt, þá hringdu þeir aftur. And they said, we found a baby that looks like you. Sem við fundum barn sem líkist þér. From another woman. Sem önnur kona. We think it's your baby. Við höldum að þú það. And I'm like, oh my God, that is... So what am I going to get into now? Góði Guð, hvað núna í gangi? And I looked at my wife. I know my wife is going to suspect me anyway. Já, ég horfði að einhvern mín og ég hugsaði að hún myndi nú samt. Because I came first in April. Að því að ég kom á undan, já. So who knows? You played some games or what? Já, hver veit hvað gerðist. And the police said, no, I thought they were joking actually. I thought they were joking, but later they said, ég hélt þið væru bara að grínast. Yeah, but they later told me we have to do DNA again. Og þessu við þurfum að taka aðra DNA próf. To check if the baby is yours. Til að athuga hvort að barnið þitt. I don't know this woman. Ég þekkti ekki þessa konu. You're trying to destroy my home. Og þú ert að reyna bara að skemma heimilið. Because by saying that my wife is gonna, any woman can suspect you. Já, með því að segja þetta þá voru náttúrulega að varpa. I know she loves me and she believes me. Ég veit að einhvern mín elskar mig og trúir mér. But there's always a reasonable doubt there. En þarna búið að mynda kannski einhvern vafa. Yeah, because I don't know that woman, so it's not my baby. And they took my DNA and they did the test anyway. Og þeir kröfðust þess að fá DNA og þeir tóku DNA og gerðu prófun. And that was not enough. They came again to my house one day and they were looking for somebody and they busted into the church. Og þeir komu einhvern tímann, það var ekki nóg að þeir hefðu gert þetta, heldur ákveðu þeir að brjótast inn í kirkjuna. My wife was on pajamas, nightgown.
Já, og kona mín var á náttfötunum. And I was at work. Og ég var í vinnunni. And when my wife called me and I'm like, okay, now sometimes we just have to, we are Christians, yes, but sometimes we just have to show who we are. Og þá sagði ég við einkonu mín að jú, við erum kristin, en stundum þurfum við bara að sína hvernig við erum. So I went to the police station. Svo ég fór niður lögreglustöð. And I don't know how I did it, I was shouting there. Ég veit ekki hvernig ég gerði það, en ég var að leta og heyra það. I was frustrated again. Ég var orðinn pirraður aftur. And I told them, why? Ég sagði, af hverju? Why are you doing this? Af hverju eru þið að gera okkur þetta? All of a sudden I went back home and something told me, we have to pray, don't do that. Og síðan fór ég heim og það var eitthvað sem sagði mér, við þurfum að biðja, ekki gera þetta. So we started praying again. Og svo fórum við að biðja. And before we knew it, we got the papers. Áður en við vissum þá fengum við pappírana. And the policemen that were busting into our house became our friends. Og lögreglumennirnir sem hefðu áður brotist inn í heimilið þeirra. When they see me now, we are, nothing ever happened. Og svo núna það eins og ekkert hafi átt sér stað. And one of them was the one that even came to talk when Steffi was in her teenage trouble hours. Og einn af þessu lögreglumennir komið mitt heim þegar að Steffi var á táningsárunum. So friends, brothers and sisters, svo vinir, bræður og systur, we know that we serve a living God. Við vitum að við þjónum lifandi Guði. We must never doubt God's power. Við megum aldrei vanmeta kraft Guðs. Yes, because that's what the enemy wants. Því að það akkurat það sem að óvinurinn vill. The moment you doubt, you're finished then. Þegar maður festist í efanum, þá það sem maður tapar baráttunni. All right, so thank you so much for listening. Takk fyrir kærlega fyrir að hlusta. Yeah, okay, so.